بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду باب فضل الوضوء аьлла дакъана тӀекхаьчча вай. Ламаз эцаран дозалла аьлла. АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. Шу шайн ламазе хиттича, хитта лиъча, ламаз дан лиъча, шайн яххьаш цӀанъе аьлла, то есть шайн яххьаш тӀера дӀаволавелла, ламаз эца аьлла хьахдо. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна хало ян лууш вац, делахь АллахӀ шу цӀанбан лууш бу, шуна шен ниӀмат кхочушдан лууш а ву, шу хилийтархьама АллахӀана Ӏазза ва Джалла хастам беш, шукар деш. ТӀаккха цу ламаз эцаран дозалла хӀун ду, хӀинца вай ма хийла ламаз оьцу, вай дийнахь кхозза оьцуш хуьлу, масалан, шозза, кхузза оьцуш хуьлу. Но делахь цуьнан дозалла, дукхах болчу наха цу дозаллин тидам ца бо. Даже хьуна и дозалла ца хиъча а, Дала хьуна и дӀаязъеш ю ял. Муьлхха Ӏамал ахь еш елахь а, хьуна эцу Ӏамал ял хьуна ца хиънехь а, Дала дӀаязъеш ю хьуна. Хиъча адамо кхин дика йоккху иза, цу хӀуманна ойла еш. Ткъа пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن أمتي يدعون يوم القيامة. ТӀаккха баккъалла а сан уммат къематдийнахь кхойкхур ду. То есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхойкхур бу-кх уьш. Уьш кхойкхур бу, уьш муха хир бу аьлча, غرا محجلين. Уьш церан яххьаш къегина хир ю боху. Церан яххьаш къегина хир ю. Масалан, говр, масалан, цунна хье тӀехь, масалан, сек хилча муха хуьлу, я когаш тӀехь кӀай пятно хуьлу-кх цунна. Когаш тӀехь я когаш, я хье тӀехь. Иштта, масалан, къаьсташ хуьлу-кх и говр и йолуш йолу. Коьрта тӀехь я хье тӀехь и сек долуш йолу. И тайпа бусулба стаг юьхь къегина хир йолуш ю цунна. Кхидолу умматашна юккъехь Дала хьакъастийна, вай умматана дина дика ду иза. Ламаз эцар бахьана долуша, и яххьаш къегаш хир ю церан нуьрех. ТӀаккха иштта дегӀан меженаш а хир ю церан. Куьйгаш, когаш хир ду церан. Эцу ламаз эцаран асарх. من استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. То есть цундела и шен ницкъ кхоччо, кхоччуш и ламаз оьцийла боху, лекха хьала а долийча, и хир ду иза. Шен чу а лоцуш, ма чулаца езаш йолу меже чу а лоцуш, ламаз оьцийла боху. Иштта деана, пайхамара элира: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء, аьлла. Баккъалла бусулба стеган хазалла, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна луш йолу ялсамане чохь йолу хазалла ю иза, тӀейухуш йолу хӀума хуьлийла иза, я дон деши дети хуьлийла и Дала цунна лур долуш долу. Иза меллаца кхочур ду хьуна аьлча, цунна ламаза хи кхочуш йолчу меженаш тӀе, эцу метте дӀакхочур ю цунна хазалла боху Дала. Оцу юьхь тӀехь, масалан, куьйгаш тӀехь Дала цунна, цу стагана хаза хӀуманаш, хаза духар дерг, дешех, детех дерг, дарех дерг иза лур ду-кх цунна. И ламаз эцар цо бахьана долуш. Цундела и ламаз ца деш волу стаг мел дукхачу диканах волуш ву, цундела ламаз деш воцуш волу стаг ламаз оьцуш а ма вац иза. ТӀаккха ламаз даран ял ца хуьлу цунна, я ламаз эцаран ял ца хуьлу цунна. Мел дукха диканах волуш ву иштта волуш стаг. Иштта Ӏусман ибн Ӏаффана аьлла: من توضأ فأحسن الوضوء. Ламаз эцнарг, и ламаз эцна ма-дезза шен кхоччуш эца а эцна, эцна ял хӀун хир ю? خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. Баккъалла цо и ламаз эцча, цунна дегӀа тӀера, и дегӀан меженаш тӀера и дӀадер ма ду боху. И къинош цунна мӀара бухара тӀехьа дӀадер ду иза боху. МӀара бухара хьа, хин тӀадам хьан дегӀа тӀера дӀабаларца, и хи царний дӀадолуш дӀадер ду цунна иза боху. И къинош цо дина долуш долу. Иштта пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, суна пайхамар гира, يتوضأ مثل وضوئي هذا, ас ма-эццара иштта ламаз ийцира цо. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: من توضأ هكذا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ламаз эцна волчу стаганна цунна дӀадахана долчу къиношна гечдийр ду. وكانت صلاته ومشيه إلى المسجد نافلة. Цунна маьждиге вахар, тӀаккха цунна ламаз, цунна маьждиге вахар, иза кхин а сов нафила хир ду цунна. Цо ламаз эцна а ваьлла, цул тӀаьхьа маьждиге вахча, тӀаккха ял кхин а йоккха хир ю цунна боху. И Дала хьуна къинош гечдеш ду хьуна, ахь ламаз эцарца хьан дӀадахана долу къинош. Ну, хьо цул тӀаьхьа ламаз ахь дича ваха а вахана, Юха хьо маьждиге а вахча, и кхин а тӀе сов ду хьуна боху, иза дикан тӀе кхин а сов дика ду хьуна иза боху. ТӀаккха иштта цу ламаз эцаран суннаташ ду, лело дезаш ду. И суннаташах ду, масалан, сивак хьакхар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء», аьлла. Сан умматана хала хир дацахьара, аса омар дийр ма дара, сивак хьакха аьлла сан уммате аьлла. Царна хала хир дацахьара, ша царна тӀедожор дара, омар дийр дара боху пайхамар. ТӀаккха важиб долуш хир дара вайна тӀехь. ТӀаккха и сивак маца хьокху ахь, бага хи кхозучул хан, эцу метте ма кхаьчча хьайн бага сивак хьокхий, цул тӀаьхьа бага хи кхозий, марха хи кхозий дӀадерзо. Иштта цу ламаз эцаран суннаташах ду, ахь куьйгаш дуьллучу хенахь, иштта пӀелгаш юккъе а хьокхуш, масалан, куьйга пӀелгаш юккъе а хьокхуш, хи кхачийтар дика. Хи иштта хьакхачийтар важиб ду иза. Ну, кхин а иштта пӀелгаш юккъе дахийтар, иза кхин а дика ду. Иштта цу ламаз эцаран суннаташах ду, масалан, аьтту куьйга тӀера дӀаволавалар, аьтту кога тӀера дӀаволавалар. Аьррочун тӀера волавелча нийса хуьлу хьан ламаз, но суннат дерг иштта ду. ТӀаккха иштта, масалан, кхуза ахь йилар, дегӀан меженаш, коьртах масхьа дар диссалц, и цхьа зуьйме деш дац, иза а суннат ду. Ахь цхьазза, масалан, хи кхачош, ахь ламаз эцчи, ламаз карахь хуьлуш ду, ахь шозза тӀехь хи лелийчи, масалан, карахь хуьлуш ду. Ахь кхуза эцчи, кхуза ахь хи леладар, и суннат ду. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليه بعينيها، إليها مع الماء أو مع آخر قطر الماء». Ахь ламаз эцчи, бусулба стаг я муъмин стаг ламаз эцчи, цо юьхь тӀехь хи тоьхча шен ламаз оьцучу хенахь, цуьнан юьхь тӀера тӀадам тӀаьххьара дӀаболуш болу тӀадам царний, цуьнан юьхьо дина долуш долу къа а дӀадер ду цуьнан боху, цуьнан бӀаьргашо дӀахьажа, масалан, дина долуш долу къа а дӀадер ду цуьнан боху. «فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء». Иштта нагахь санна шин куьйго дина долуш долу къа а стаг ламаз оьцучу хенахь, и хьан пхьарс тӀера дуьйна, масалан, тӀадам вахь берик-кх, и хьан дегӀан хи дӀакъастар царний, хьан пхьарс тӀера хи дӀакъастар царний, хьан шин куьйго дина долуш долу къа а дӀадер ду боху. Масалан, цхьана я ца еза муьшка йина, я кхин хӀума хилла, иштта кегий къинош ду кхузахь дуьйцуш дерш, даккхийнаш дац. Иштта, масалан, когаш царний ахь дина долуш долу къа а ваха ца везачи, ваха-кх хьо, хьайн ши ког билар царний, тӀаккха хьан и дегӀан тӀера, иза кога тӀера хи тӀаьххьара дӀакъаьсташ болу тӀадам царний хьан къинош а ахь и шин когаш дина долуш долу дӀакъаьсташ ду боху. Цундела иза ахь ламаз эцарца доцца аьлча къино хьацӀанлуш ву-кх хьо, иза дегӀан меженашца ахь йина йолуш йолу къинош Дала цунах хьацӀанвеш ву-кх хьо. Дала луш ял ю-кх цу стагана. ТӀаккха иштта, иза вай ма-аллара кегий къинош ду иза, амма даккхий къиношха стаг тоба дан деза. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь кешнашка вахара иза, цо доӀа дира: «السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون», аьлла. Салам ду шуьга, хӀай муъминийн хӀусам, аьлла. Тхо, иншааллахӀ, шуна тӀаьхьакхуьур ду, аьлла. Кхузахь иншааллахӀ алар, бусулба стаг ша валарх я бусулба воцург цхьа валарх шек волуш ма ваций. Кхузахь иншааллахӀ алар бахьана хӀун ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «دار قوم مؤمنين», аьлла, хӀай муъминийн цӀено аьлла. ХӀай муъминийн охӀла, салам ду шуьга аьлча. Тхо шуна тӀекхуьур ду аьлча, то есть муъмин нахана тӀекхуьур ду тхо аьлла. ТӀаккха тхо муъмин нах хила дезаш ду, вай муъмин долуш, ийман долуш. Цундела аьлла тхо, иншааллахӀ, ийманехь долуш шуна тӀекхуьур ду боху маьӀна ду иза аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара иза Делан цӀарца беркат лохуш аьлла ду боху. «وددت أنا قد رأينا إخواننا», элира пайхамар. Суна лаьара-кх вай вежарий гина бала, ган лаьара-кх шена аьлла. «قالوا», цара элира сахьабаша: «أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ Тхо дац хьан вежарий, хӀай Делан элча?» «قال», пайхамар элира: «أنتم أصحابي», шу шен асхьабаш ду, шен накъостий ду. «وإخواننا الذين لم يأتوا بعد», а вай вежарий хӀинца хьабаьхкина бац уьш аьлла. Цара элира: «كيف تعرف من لم يأتوا بعد من أمتك يا رسول الله؟» ХӀай Делан элча, хьуна муха бевзар бу уьш, хӀинца хьуна гина боцуш болу вай вежарий аьлча, пайхамар элира: «أرأيت لو أن رجلا له خيل غر محجلة بين ظهري خيل دهم بهم». Хьуна хӀун аьлла хета, масалан, стеган говраш ю цунна, иза говраш юкъахь цхьа говр шен когаш тӀехь, шен хье тӀехь, и кӀай, масалан, и сек долуш ю-кх иза. Кхин йолу Ӏаьржа йолу говраш юкъахь муха хьакъаьсташ хир ю иза боху? Къаьсташ хир ма ю иза кхечарна юкъахь, Ӏаьржа говраш ю, цу юкъахь хӀара и шен кӀай пятно йолуш, масалана, и кӀай лар йолуш ю. И муха къаьстар яра? И тайпа ду-кх шена боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «ألا يعرف خيره», цу стагана евзар яцара шен говр аьлча, цо наха элира: «ХӀаъ, хӀай Делан элча». Пайхамар элира: «فإنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء». Цундела къематдийнахь уьш а богӀур бу-кх иштта яххьаш а, когаш туьйдуш а, къегина долуш нуьрех. «وإنا فرطهم على الحوض», аьлла. А вай цаьрга хьоьжуш хир ду-кх, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавд тӀехь, то есть царал хьалха дӀа а кхелхина. Цаьрга хьоьжуш хир ду-кх вай бухахь, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иштта и ламаз эцар эцу меттехь пайхамар цунна дозалла хьахийна. Цундела и ламаз оьцуш, и ламаз деш, иза элчан суннат тӀехь а волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велларг цу пайхамарца кхетар ву-кх и цу хьавдехь цхьаьна. ТӀаккха ламаз ца деш нагахь санна валахьа, пайхамарца цхьаьна кхетам дуьйцур дац, и нагахь санна эцу тӀехь хьан керстаналле тӀехь леш ву иза. Иштта элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟» Шайга шуьга дуьйций, къинош дӀадоккхур долуш долу хӀума, даржашкахь совбохур долуш долу хӀума аьлла. Цара элира: «Дийца, хӀай Делан элча». Пайхамар элира: «إسباغ الوضوء على المكاره». Иза эца хала доллушехь ахь ламаз эцар ду иза, кхоччуш ламаз оьцахь. Цхьаволчун муха хуьлу, тӀехула дуй, хӀай, олий, дӀавоьду ламаз ца оьцулара тӀехь. Кхачо дезачу хи а ца кхочуш, цхьа иштта тӀехула хӀумаш лело, цхьа дай дӀавоьду. И ламаз цунна эс дацахь, и кхоччуш, масалан, кхача дезачу хи кхаьчна цунна дацахь, цо дина ламаз ламаз ма дац тӀаккха. ТӀаккха и ламаз шен кхоччуш эцаш хила деза цо, على المكاره оьцу цо иза. То есть шена шийла елахь, дегӀ, масалан, цхьа цомгуш ву хьо, хьалагӀатта дог ца догӀу, масалан, хӀетте а ламаз ма оьцехь. Иштта и ламаз оьцуш хила болуш бу и нах, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан къиношна а гечдийр ду, уьш шайн даржашкахь совбохур бу. И цхьа хӀума а ду, وكثرة الخطى إلى المساجد, маьждиге дуккха а гӀулчаш яхар ду, когаш шагиш яхар ду. وانتظار الصلاة بعد الصلاة, хьо дӀа ламаз дича вукху ламазе хьежар. Масалан, хьо делкъа ламаз дина малхбуза ламазе хьоьжуш Ӏаш ву-кх хьо. Или, масалан, хьалхе дӀа а вахана ламазе хьоьжуш Ӏаш ву-кх хьо. فذلكم الرباط، فذلكم الرباط, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза рибат ю шуна боху. Рибат хӀун ю, хьо стага гӀароллехь латтар ду-кх, иза позицехь латтар. МостагӀчун Делан некъахь хьо гӀазотехь волуш, хьо позицехь гӀароллехь латтар, и ду, и ю рибат. Вот и ду шуна рибат, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела маьждиге ван хьо, маьждиге хьоьжуш Ӏар, иза рибатехь ву стаг. Иштта Абу Малик ал-АшӀарис боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الطهور شطر الإيمان», аьлла. Ламаз эцар, цӀаналла, иза ах ийман ду шуна боху. Иза ах ийман цигахь тайп-тайпана Ӏеламнаха. Масалан, ийман тӀехула агӀо ю, чухула агӀо ю, масалан. Ийман тӀехула ахь еш йолу Ӏамалшца а хуьлу, чухула хьан дега Ӏамалшца а ду иза. ТӀаккха иштта, цундела, масалан, хьо ламаз, ша цхьаболчара ламаз лаьа, кхузахь ийман бохург ламаз ду аьлла дуьйцуш дерг. Ткъа ламаз эцаран, ламаз даран, ламаз эцар хила ма дезий? Ламаз эцар цхьа дакъа ду, ламаз дар важа дакъа ду. Иштта и боху маьӀна ду аьлла, ийманна ах дакъа ду шуна ламаз эцар, то есть цӀано яр аьлла. Иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаба боху, пайхамар элира: «ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم قال». Муьлхха валахь цхьана бусулба стага ламаз эцна, шен кхача кхоччуш эца ма-дезара. Цул тӀаьхьа хӀара доӀа динарг: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». И элира цо ламаз эцна ваьлча, масалан. «إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية». Цунна АллахӀ Дала 8 ялсаманин неӀ хьайоьллур ю. ТӀаккха мел доккха хӀума ду иза. «يدخل من أيها شاء». Шена луъучехула эцу ялсаманин неӀарехула дӀа чугӀур ву иза. Цундела ялсамане воьдуш волчу бахьанах цхьа бахьана ду иза. Ламаз эцна ваьлчул тӀаьхьа иза, ахь и доӀа дар. ТӀаккха цундела цхьаболу нах, хӀинца и ламаз эцаран дозаллаш дийци-кх вайна, хӀинца и ламаз эцар и дозалла дуй, хьуна дагахь хилча, хьан ламаз эцарах даже самукъадолу. ХӀунда аьлча хӀора ахь дегӀа тӀера хи дӀадалар царна хьан къинош дӀадолуш ду, и маьӀнаш хьан коьрта чохь долуш. Ахь ламаз оьцучу хенахь, цу ламаз эцарх самукъадолуш оьцу. Ял евзаш ца хилча, ял-м хир ю стагана, и ца йовзар хаьа цо, и Ӏамал йичхьана ял хуьлуш ю цунна. Но цхьаволчун хала хуьлу-кх ламаз эца. Цхьа хала гуттар, и ламаз эца хала хӀума долуш санна. И хӀуманаш хьуна цунна ял евзаш хилча, атта хуьлу хьуна, самукъадолу хьуна цунах, тем хуьлу хьуна цу ламаз эцарх. ШолгӀа дакъа тахана дуьйцур долу باب فضل الأذان. Азан дарра, молла кхайкхаран цунна дозалла. Азан вайна ма хаьа, даже Ӏелимнана юкъахь разногласие йолуш хӀума ду иза. Царах имам хӀоьттина, имамал дан гӀолехь дерг, я азан дар ду гӀолехь дерг. Ибн Таймияс азан дар гӀолехь ду боху. ТӀаккха азан деш Ӏар гӀолехь ду. Даже Ӏумар ибн ал-Хаттаб хӀорш хилла, ша халиф вацахьара, азан дийр ма дара ша хӀора хенахь, хӀунда аьлча халиф хӀуманаш дукха ду, цунна хан ларъеш йиш ма яц и вахийна. Оццул де деза хилар гойту цунах. Азан деш волу стаг иза тешаме стаг ву. То есть тешам шен кара дӀабелларг ву-кх иза. ХӀунда аьлча нах цуьнга хьоьжуш ма бай, цо ламаз дар, цо ламазе кхайкхале, цундела тешаме стаг хила веза иза, хан евзаш стаг хила веза иза. Пайхамар доӀа динчарах ву и шен царна гечде аьлла. Иштта и молла кхойкхучу хенахь аз чӀогӀа долуш хила веза иза. Тахана микрофонаш ю, цу хенахь, масала, аз чӀогӀа мел хуьла дика хилла иза. ХӀунда аьлча дӀакхачийтархьама. И аз, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла бин Зайдан гина ма хилла и гӀан, и азан молла кхайкхаран гӀан гина-кх цунна. И хӀун дан деза, ламазе муха кхайкхавай деза бохучу хенахь, дуьйцучу хенахь, цхьаболчара, масала, зурма, эцу жуьгташа ма тоххара, и тоха еза вай. Цхьаболчара, масала, и колокольчик тоха еза вай, вукхара хӀара дан деза вай бохуш, и дуьйцучу хенахь, Дала Ӏабдулла бин Зайдана гӀан гайтина, Ӏумарна а гина хилла и гӀан. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и азан дӀадийцина шен гина долуш долу. ТӀаккха иза Ӏабдулла бин Зайде Пайхамар аьлла, ахь и дешнаш хьайна гина долу дӀаала, Билало и дӀакхойкхур ду аьлла. ТӀаккха Ӏабдулла бин Зайд дӀа а волуш хилла, Аллаху акбар, Аллаху акбар олуш, Билало шен Аллаху акбар, Аллаху акбар олуш мохь тухий дӀакхочуш. Пайхамар хӀунда аьлла иза, فإنه أندى منك صوتا аьлла. Цунна хьол чӀогӀа аз ду цунна. Аз хаза а ду цунна, чӀогӀа ду цунна азан аьлла. Иштта, азан дечу хенахь лело дезаш долу хӀума ду, цунах ял ца эцар, нахера цунах ахча ца даккхар азан тӀе. Амма нагахь санна цхьа бусулбанех мохк бу, эцу махкахь бу, халифо я амиро, паччахьо цо выделить дина ахча ду, цо хьакъастийна ахча далахьа, хӀоранна шен и ду аьлла. Иза хӀумма а дац. Амма цхьа нахера деха а доьхуш, аша хӀоккхаллахь, например, аса азан дийр ду шуна бохуш, иза цунна ма даккха боху иза азан. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна долуш хӀума дац иза. ТӀаккха хӀинца цунна дозалла, азан дар, цунна дозалла хӀун ду, Пайхамар аьлла: «لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول». Нахана хаахьара, цу молла кхайкхарехь, цу хьалхара магӀарехь йолуш йолу ял, ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه. Цул тӀаьхьа, масалан, кхин царна кара а ца дича, эцу метте ван кхин агӀо ца хилчи, цара юкъе шайна кхаж тосур ма бара боху ду, шайша къовсаме баьлча, ша-ша цу юкъа хӀотта гӀерташ хилчи, я ша-ша азан дан гӀерташ хилчи, цара кхаж тесина, цу и меттиг и кхаж шена а баьлла, и азан дан гӀертар ма вара иза боху стаг ду, оццул цунна ял йоккха йолуш. ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه. Иштта царна хаахьара хьалхе ламазе вахарх, йовхачу хенахь, масалан, я хьалхе, и цхьа маьӀна ду, цхьаболчара хьалхе ламазе вахарна, цунна дозалла хаахьара, لاستبقوا إليه, ша-ша хьалхавала гӀерташ къийсалур ма бара уьш. ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Иштта пхьуьйра а, Ӏуьйра а ламазехь царна хир йолуш йолу ял, то есть маьждигехь и дича, цунна ял царна хаахьара, уьш текхаш баьхкина а, когаш тӀехь, куьйгаш тӀехь текха а текхаш баьхкина а, гӀур ма бара уьш боху. Оццул ял йолуш хӀума ду иза. Иштта аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة». Азан деш болу нах къематдийнахь церан уггар еха вортанаш хир йолуш бу уьш аьлла. То есть царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечарна ца делла долуш долу дика лур ду царна. Церан уггар еха хир ю боху церан вортанаш. ХӀунда аьлча и нах ламазе кхойкхуш бу уьш, тавхьид, масалан, дешнаш олу цара. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Цул тӀаьхьа нах ламазе хьакхойкхуш бу уьш, эцу хӀуманна. ТӀаккха церан уьш уггар еха хир ю боху и вортанаш. И хӀунда хир ю боху, масалан, нах хӀора а шен-шен къине хьаьжжина, церан, масалан, шен хьацар чохь хир ма вай стаг. Еха ворта йолуш волу стагана иза хьалакхочур дац и, даже къинош цунна далахь а дуй и хьацар. Еха ворта мел хуьла а, лекха мел хуьла а, масалан, Дала цунна и ворта яха мел ярна, и нах шай-шай хьацарш чохь болчу хенахь, цу чу, масалан, цунна и кхочур дац и боху маьӀна ду иза цхьаболчара. Цхьаболчара цунна уьш, церан Ӏамалш дукха хиларна, Дала уьш кхечарал базбина хир бу боху къематдийнахь. цхьа хьакъастийна, Ӏели санна хуьлу, я базбина хир бу иза аьлла. Ӏарбоша иштта леладо иза аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна шен сахьабичуьнга, Абу СаӀид ал-Худрис баха, цо элира: «إني أراك تحب الغنم». Суна хьо уьстагӀий, жа дукха дезаш го суна хьо. Иштта والبادية, ара вахана иштта, иштта наха дӀа а къаьстина, гӀум аренашкахь лелаш, иштта и хӀума дезаш го суна хьо. Нагахь санна хьо иштта хьайн жа дажош, хьо арахь волчу хенахь, ахь азан дича, азан дечу хенахь, فارفع صوتك بالنداء, аз айдеш кхайкхалахь боху молла. فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. ХӀунда аьлча ахь хьан аз дӀа мел хезна долуш долу жин хуьлийла, адам хуьлийла иза, кхин муьлха йолу хӀума хуьлийла иза, адам, жин доцург. Ахь и церан хьан аз хазна мел долу, хезна мел долчара хьуна къематдийнахь тоьшалла дийр ду. ТӀаккха Абу СаӀида элира, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира-кх суна иза аьлла. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا نودي بالصلاة أدبر الشيطان وله ضراط حتى لا يسمع التأذين». ШайтӀана уггар ца дезачу хӀуманах цхьа хӀуманах ду иза, молла кхайкхар. ХӀунда аьлча иза молла кхойкхучу хенахь шайтӀа, молла кхойкхучу хенахь шайтӀа дӀадоьду иза боху. Молла кхайкхар ца хиъна, ла ца луш, дӀадоьду иза хатарш тухуш. فإذا قضي النداء أقبل. И уже молла кхайкхина ваьллачул тӀаьхьа юха хьадогӀу и шайтӀа. فإذا أذن، فإذا ثوب للصلاة أدبر. Юха къамат дечу хенахь, юха даде дӀадоьду и шайтӀа. Иштта шен дуьххьара хьолехь ма-даххара. حتى إذا قضي التثويب أقبل. Цул тӀаьхьа и къамат дар дӀадаьлча, юхане хьа тӀедогӀу и шайтӀа. حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول. Цул тӀаьхьа и молла кхойкхуш дӀадоьду иза, ногӀа ламазехь волуш хьа тӀедогӀий Ӏаш хуьлу иза. Хьа тӀедогӀий, хьуна уже дага хӀумаш дистоло иза. واذكر كذا, иштта хӀара дагадогӀий хьуна бохуш. واذكر كذا, хӀара дагадаийта хьайна бохуш. لما لم يذكر من قبل. Шена хьалха дагадеана долуш долу хӀуманаш, хӀара дагадогӀу, хӀара дагадаийта, хӀара дагадаийта бохуш, дагатуьйсу хьуна цу мел долуш долу хӀуманаш. حتى يظل الرجل ما يدري كم صلى. Стаг ша мел маса ракаӀат дина а ца хууш вуьсу иза. Дукха шайтӀано хӀара дагадогӀуш, цундела ламазе хӀоьттуш ма ду хьуна. Дагахь мел доцуш долу хӀума а дагадогӀу. ХӀокхо гойтуш дерг хӀун ду, азан цу шайтӀане лалуш ца хилар, хӀунда аьлча иза шайтӀа и азан дечу меттехь Ӏа ца лой, иза шен иза вочу хьолехь дӀадодаккха и дуй, иза гена долу иза. Иштта къамат дечу хенахь. Иштта Ӏабдуллах бин Ӏамр бин Ӏас боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول». Аша молла кхойкхучу хенахь, цу молла кхойкхучу хенахь, цо оллуш дерриг ала. «ثم صلوا علي». То есть «حي على الصلاة، حي على الفلاح» долчохь диссалца. Цигахь хӀун олу? «لا حول ولا قوة إلا بالله» олу. «فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا». Ну, молла кхайкхина ваьлча, салават дила шена боху пайхамар. Цхьаболчара сразу доӀа доккху, салават дилина доӀа дар гӀолехь ду. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», или «كما صليت على إبراهيم», дуьззина. Цул тӀаьхьа доӀа доккху. Шена цхьаъ салават дилча, пайхамар, АллахӀ Дала цунна 10 туьллуш ду. «ثم سلوا الله لي الوسيلة». Цул тӀаьхьа шена салават диллинчул тӀаьхьа шена василат даржа деха. «فإنها منزلة في الجنة». Ялсаманехь и василат олуш ерг ялсамане чохь меттиг ю иза. «لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله». Цхьана лайний бен Дала лур йолуш яц иза. «وأرجو أن أكون أنا هو». И луш ерг ша хиларе сатуьйсуш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فمن سأل لي الوسيلة», шена и василат даржа дехарг, «حلت له الشفاعة». Цунна шен шафаӀат, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал хир ду цунна боху. И боху ду, шен шафаӀат хир ду цу стагана боху ду иза. ТӀаккха иштта аьлла кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال حين يسمع النداء», молла кхойкхуш хезачу хенахь стаго аьлча: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا», аьлла, цо и дешнаш аьлча, или «وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا، غفر له ذنبه». Цунна къиношна Дала гечдийр ду иза боху. Иштта Абу СаӀид Худрис боху: «إذا سمعتم النداء فقولوا ما يقول المؤذن». Нагахь санна шуна хазахь молла кхойкхуш муэззина, цо оллуш дерг аьлла ша цо. Цо оллуш дерг аьлла ша. ТӀаккха и вай далийна долуш долу зикра: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا», аьлла долуш долу. И мичахь ала деза? Цигахь цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, иза хьо или азанна хьайна хезачу хенахь эр ду ахь, или азанна дина даьллачул тӀаьхьа эр ду ахь иза. ТӀаккха иштта азан дина ваьлча деш долу доӀа, хӀун доӀа ду? «من قال حين يسمع النداء», шена азан хезачу хенахь хӀара доӀа динчу хезачу хенахь боху, непосредственно и шена хезачу хенахь дӀаала боху дац, и то азан дина даьллачул тӀаьхьа. ХӀара доӀа цо дича: «اللهم رب هذه الدعوة التامة», аьлла. ТӀаккха: «ХӀай сан, хӀай АллахӀ Дела, хӀокху даӀвати, кхоччуш долчу даӀвати Дела». ДаӀват хӀун ду кхузахь дуьйцуш дерг, то есть ламаз, ламазе кхайкхар. ХӀокху ламазе кхайкхаран Дела, «والصلاة القائمة», хӀо дӀахӀоттош долчу ламазан Дела, «آت محمدا الوسيلة», то есть «محمدا الوسيلة», «والفضيلة», я АллахӀ, цунна и василат даржа лолахь цунна иза. «والفضيلة», цунна лекхара йолу меттиг лолахь цунна бохург иза. «وابعثه مقاما محمودا», хастаме йолу меттиг лолахь цунна. Хастаме йолу меттиг хӀун ю? Иза Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу пайхамаре шафаӀат дайтар ду-кх нахана. И ду хастаме йолуш йолу меттиг. Цхьанна, масалан, пайхамаро шафаӀат ца дечу хенахь, пайхамар дийр ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат. Дуьххьара нахана хьесап дайтарна тӀехь шафаӀат, шолгӀа, масалан, Дала цунна делла долуш долу шафаӀат. Шен уммат, масалан, жоьжахати ванах цу чуьра ара воккхуш, чу вахаза верг чу ца вохуьйтуш, даржашкахь са воккхуш верг са воккхуш. Кхин цхьа хӀума а ду, Дала цунна луш йолу хастаме меттиг хӀун ю? Иза вай салафашна юкъахь барт хилла, массара цара тӀеэцна хӀума ду иза. МуджахӀидера дийцина долуш долу. АллахӀ Дала пайхамар Ӏарш тӀе охьаховшор ву шеца. Иза, и ши меттиг ю Дала цунна лур йолу хастаме меттиг аьлча, и ши хӀума ду цигахь лууш дерг. Иштта СаӀд ибн Ваккъаса боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال حين يسمع المؤذن», тӀаккха азан дечу хенахь ша аьлларг, хӀинца вай далийна долу дешнаш: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا», аьлла. Цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла и къиношна гечдийр ма ду цунна аьлла. Цундела цхьаболчара азан именно дина ваьлча дийр ду аьлла боху. Аса и доӀа динчул тӀаьхьа олийла иза, пайхамаран деш долу доӀа. И доӀа даллий олийла, башхалла дац, иштта аьлча, вуьшта аьлча. Цхьаболчара именно цу «أشهد أن لا إله إلا الله» олучу хенахь эр ду аьлла иза, повторить дечу хенахь цунна тӀехь. Да, цунна иза, масала, «أشهد أن لا إله إلا الله» аьлча, хьо цунна тӀаьхьара олуш волчу меттехь, «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» аьлла. Я дийцу василат доӀа, именно ило ду. ХӀа. Или, масалан, и васила доӀа динчул тӀаьхьа «اللهم رب هذه الدعوة التامة» бохуш долу. И динчул тӀаьхьа дийр ду, айман цунна хьалха дийр ду, коьртаниг азан динчул тӀаьхьа дича мегаш ду иза. Иштта Анаса боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة». ДоӀа юхатухуш дац азанна я къаматна юкъахь дина долуш долу. Цундела шен доӀийн жоп хила лууш волу стага, меттиг лоьхуш волу стага, цо эцу меттехь дойла иза. Къаматна я азанна юкъахь. ТӀаккха доӀийна жоп хуьлучу меттехь цхьа меттиг ю иза. ХӀунда аьлча шайтӀа додуш йолу меттиг ма ю азан динчул тӀаьхьа. Къамат дечу хенахь додуш меттиг а ю иза. Цундела эцу юкъахь дичи ахь доӀа, хьо Деле тевжичи Дала жоп лур долуш йолу хан ю иза. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.